ញ្ញាតជំរាបសួរសាជាថ្មីចំពោះអលុនស្រីនិងទាំងញ្ញាជាពិសេសគឺបងប្អូននិស្សិតដែលកំពុងតែសិក្សានៅក្នុងវិទ្យាស្ថានបច្ចេកវិទ្យាបញ្ញាសាស្ត្រទាំងអស់ពីទីក្រុមនិស្សិតទីមួយត្រីថ្ងៃនេះយើងជួបជាមួយនឹងក្រុមថ្មីហើយពួកគាត់ក៏មានប្រធានបទថ្មីដែរបាទដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលយើងជួបជាមួយពួកគាត់ទៅទៅបាទសួស្ដីបងប្អូនបាទសួស្ដីបាទលោកគ្រូសុំអរគុណណាស់ដែលបានចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃចូលរួមផ្ដល់
ការសិក្សានេះលោកគ្រូក៏បានទទួលនៅទិន្នន័យខ្លះដែរនៅក្នុងចំណោមនិស្សិតបាទសំលាក់លោកគ្រូពិតជាចង់ដឹងថាតើនិស្សិតរបស់យើងគាត់មានការយល់ដឹងទៅលើវប្បធម៌ក្នុងកម្រិតណាដែរហើយគាត់បានជ្រើសរើសយកវប្បធម៌ទៅខ្លះដែរអញ្ចឹងដើម្បីជ្រាបច្បាស់សូមឲ្យបងប្អូនអាចនឹងណែនាំអំពីលទ្ធផលហើយសូមអញ្ជើញណែនាំឈ្មោះទៅបងសិនអូខេបាទសូមអញ្ជើញអរគុណបាទខ្ញុំឈ្មោះទូចផារីផារីបាទ ខ្ញុំឈ្មោះបងមណាត់រៀនឆ្នាំទី2នៅសាលា BTI អូខេខ្ញុំសូមអរគុណខ្ញុំឈ្មោះសុខសុខរៀនឆ្នាំទី4នៅនិស្សិត BTI បាទសូមនិយាយលឿនតិចដោយសារយើងស្ទីលរបស់យើងឥឡូវមានគ្លៀននៅក្រៅណាបាទនៅក្នុងមេរៀនដ៏សំខាន់មួយគឺក្រុមប្អូនត្រូវប្រើប្រាស់នៅកម្រងសំណួរបែបGoogle Form ដោយផ្ញើទៅនិស្សិតទាំងនៅក្នុងថ្នាក់ទាំងនៅក្រៅថ្នាក់ ហើយតាមដែលលោកគ្រូដឹងគឺបងប្អូនបានបែងចែកនៅវប្បធម៌ជាបួនណាមួយគឺអាចតកតងជាមួយនឹងប្រភេទគេហៅថាវប្បធម៌បែបជាក្រុមកីឡាឧទាហរណ៍ដូចជាក្រុមកីឡាបាល់ទាត់ឬក៏ជាប្រភេទវប្បធម៌ជាក្រុមកីឡាបេសបលតម្រូវឲ្យយើងពិនិត្យធ្វើការហ្នឹងប្រមូលផ្ដុំគ្នាបង្កើតគោលដៅរួមហើយយើងធ្វើការរួមគ្នាឬក៏យើងលេងជាមួយគ្នាដើម្បីយើងយកចិត្តជម្រះ មួយទៀតគឺបងប្អូនបានរៀបចំជាប្រភេទមានន័យថាដូចក្លឹបមួយអញ្ចឹងក្លឹបអាជីវកម្មឬក៏ក្លឹបចំនួនអញ្ចឹងត្រូវការប្រមូលផ្ដុំអ្នកដែលមានឆន្ទៈអ្នកដែលមានទស្សនៈវិស័យដូចគ្នាប្រមូលផ្ដុំដើម្បីបង្កើតជាក្រុមហ៊ុនមួយហើយមួយទៀតគឺវាស្ដៀងគ្នាទៅនឹងបន្ទាយដែលបងប្អូនមានវប្បធម៌បែបការពារឬក៏យើងត្រូវគេហៅដូចពីតាពីយើងមានសត្រូវណាបាទហើយមួយទៀតគឺតកតងជាមួយនឹងក្រុម វប្បធម៌អ្នកដែលសិក្សានិស្សិតជាអ្នកដែលអភិវឌ្ឍឬក៏អ្នកដែលមានគំនិតច្នៃប្រឌិតឬក៏ការផ្លាស់ប្ដូរបច្ចេកទេសឬក៏អីយ៉ាងមកក្នុងការអនុវត្តការងារជាប្រចាំអញ្ចឹងលោកគ្រូចង់ដឹងលទ្ធផលហ្នឹងតើនិស្សិត BTI របស់យើងគាត់មានវប្បធម៌សម្ដៅទៅលើអីហើយមានលទ្ធផលមិនសូមអញ្ជើញបងប្អូនអាចរៀបរាប់ប្រាប់អ្នកស្ដាប់និងអ្នកទស្សនាបងយើងបាទសូមអញ្ជើញ ចាសម្រាប់វប្បធម៌ទី1គឺវប្បធម៌ដែលផ្ដល់តម្លៃទៅដល់ទេពកោសលហើយនិងសកម្មភាពសហគ្រិននិងការអនុវត្តលើពីការបញ្ញាចិត្តមួយដែលផ្ដល់ជូននៅរង្វាន់ហិរញ្ញវត្ថុដ៏ធំនិងការទទួលស្គាល់បុគ្គលសម្រាប់វប្បធម៌មួយនេះក្នុងចំណោមមនុស្ស 80%ដែលគាត់បានជ្រើសរើសគឺគាត់បានជ្រើសរើសយកសំចំនួន 61% ហើយនឹងមិនសំចំនួន 39% មានអ្នកបានប្រើប្រាស់នៅសូចនាករឬក៏ការវងវែងនៅក្នុងការជ្រើសរើសរបស់គាត់ ពីរមួយបើពាក្យថាសំហើយនឹងមិនសំនេះមានន័យថានិស្សិតមានតែឯងរបស់យើងគាត់សំនឹងវប្បធម៌នឹងអត់ឬក៏គាត់មិនសំនឹងវប្បធម៌នឹង ផលដែលបងប្អូនបានបង្ហាញហ្នឹងគឺសំមានប្រមាណ100%សំមាន60%ហើយមិនសំមានចំនួន39%បាទអរគុណជើញបន្តទៀតចូលបន្តវប្បធម៌ទី2បាទវប្បធម៌ដែលសង្កត់ធ្ងន់ទៅលើភាពស្មោះត្រង់ធ្វើការដើម្បីជាប្រយោជន៍ក្រុមនិងការស្ដាប់មនុស្សត្រឹមត្រូវបាទនិងវប្បធម៌ជឿជាក់ទៅលើទូទៅជន នឹងការរីកចម្រើននឹងឈានទៅមុខមួយជំហានម្ដងនៅក្នុងនេះតាមការស្ទង់មតិរបស់សិស្សនិស្សិតចំនួន 80 នាក់គាត់បានជ្រើសរើសយកសំចំនួន 52.5% 52 ណានឹងមិនសំចំនួន 47.5% ដូចជាមិនលើកនេះអីប្រហែលនេះណាពីនឹងណាមានពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងភាពស្មោះត្រង់គឺ ឬក៏ការប្រយោជន៍រួមជាក្រុមនេះគឺគាត់យក2ណាសំហើយនឹងមិនសំប៉ុន្តែក៏លទ្ធផលមិនសូវជាលើកនេះប្រហែលណាបាទយើងមានសំណួរ២ទៀតនៅសល់២ទៀតបាទសំណួរសំខាន់ទី2បាទចូលដល់ទី3វប្បធម៌ដែលផ្ដល់សុវត្ថិភាពការងារតិចតួច
nâng và bật thoa mũi đài phiếp ở smog smile phiếp ở su trom nay sống phiếp lao chất tờ plạc đô ở đòn giảng khăn tờ lừa các và thoi bật than ở không đi ban này tha ca nghe là dương tiêm tiêu dương bật thoi bật than chỉ vứt khăn miên cơ thân ác lăng hay nâng miên sử viết khăn ở không nâng đai ở sơ chẩm nguồn tay xong nhé ở bàn chơi rơ xong ở rạm bay chạy rạm bay phía rồi nâng ở chơi rơ mật xong chẩm nguồn ở cao xong mua chạy bay phía rồi ở không nâng đai dương khuyên tha ở nị sập bò dương chơi rơ ca nghĩa đây ở đai rõ thoi bật than cứ tích chiêng ở ở này ca nghĩa đã lo chẳng miền đất ta nông nghiệp cứ ôn bàn đã vào bậc học bài nâng cao vào bậc học bài bình tiền đấy miền đất ta dựng trời cao phía sau trời học bình thế anh đi sân bao nhiêu bàn soi tha chạy tàu nâng lại để lụm bà làm việc bình tiền làm việc cao phía chấn từ dừng sẽ xong đây mình đấy trong một sân chơi được cụ thể được full từ khi làm bay mà chui xuống bắn dừng chạy tha luôn nhớ tôi chỉ một tơ sạc xong cho buôn sang đặc biệt tại lụm bà phải nắng mình đấy mà trong một sân chơi được cụ thể tôi luôn nông vừa vay mua chỉ là cái này cái chút chỉ mua sắt tre ấy chơi cho rùm mặt này đấy chàng nát sân đấy chàng nát sân này chàng nát sân đấy chắc mình nói miệng tạm mình xong lâu đó từ mặt gì đó mình mình xong chúng nó đo cao sắt mua chạy sắt mua rồi và hay sọt nó đẹp tới cái này chân trong chung mua đẹp xong nó mình nói cái này mình cứ xong ra đấy mà lấy dương là xong mua sừng lúa tiết cái này hàng cao dương miền liên tịch sừng lên BTI tha sum luon ti 4 nung kư pya pon chmuoy nung bop thop baep krom ti neak saksathikam ni neh chung nisat BTI ban kut ta khluon hai nung som samrap ka ni hai nung lai ni lu chong dang tha tae nung knong chomnaom 4 nung na 4 sum luon nung tae nisat BTI jeung kot ban chreu reuk sum luon muoy na tae kot ao tamlai phu chung ke ba chung som cheing pari neh cha lu kru samrap ca chơi rơ đại quan ai mãi cô tranh kết cứ quật chơi rơ thị buồn thị buồn đấy chà thị buồn cứ không sắc xa thị ca đại miên là hôn từ đó là bảy sáu bảy triệu rồi chà ba chơi rơ không thị buồn hay dùng đạp nhận đại chơi rơ vô thị bảy đại chiều cầm bằng tiếng miên chủ muốn đọc thị triệu rồi hay nhận đại chơi rơ vô không club lịch phí và bắt đầu lịch phí mình chỉ muốn bảo vệ đó nên nhận đại dục bắt đầu thì mỗi trong cái là baseball nâng chơi dục cùng bảo vệ rồi chẳng tịch ai nhé và nên đại chơi dục trong sắc sắc thì cả nó bị lỗ ở tịch sắc về rồi bay về rồi tràn một tên nhé và sầm ra con chơi dục mùi nào đấy sầm ra nhóm chơi dục tim buồn đua non chỉ mới tim buồn ý cái nghĩa là ôi đồng lai từ lơ ca thì nên nó cũng nâng và ban dù cũng vậy nhưng đang xa với ca thư ca mùi mùi nó không rộng hơn như tay này trong ban ở nơi cái lấy năng dù cũng vậy ban thư thì mùi kia dù cũng vậy và tuần chân ní cứ chia lạc tập hôn này ca sắc xa mây muối trong tổ con con thì sắc bị ai bạch sức nét mà ban cầm nọt từ lơ bọc bạch thư ca nét chân bà sân chia sắp ban đại đẹp con chúng tôi được sắp ban amos mặt tiền rồi có sắp ban cái này một tô rồi có sắp ban cái pizza tụm đẹp tụm non chỉ đạo biết từ đi sắp bị ai bảo dân từ ai phơi càng như ban được chụp chạy của kia tụm nô đại quát lại để vô học có bài một trận đó là nhớ và tái vào sân kia tây ca ai đi sắp bị ai từ cái hai to su của chút nông san ca đại lục ba và thì họ được chạy tông nông sủng kềm chạy tông nông của chút ni ấy hai kia ở miền đại tới nữa cũng mới đây là ra nên cả chơi được học thôi bạn nó cũng sơ miền tiền đấy hay chạy tơ chụp mũi đang ca to su bài ca lê kia là nó còn chưa học sơ miền để đồ của màn này nhé chạy tơ chụp mũi đang ca bằng ca chụp chrome chỉ bằng cam chào
và dùng con bàn chập vô cả nơi này và đấy mà tệ tôi chỉ mua những cái sạch xa riêng sâu từ nẹ từ nấu và đôi chi vọc và thoát đây chúng ta luôn cái lời cả của bọn ạ chị những cư minh sẵn ràng chân bị xạ xong chúng ta ở phố tôi nơi chúng nó mà không sạch xa này đấy và mình đây chỉ cho khó rõ vậy mình đây đấy thì cho khó rõ ở trong sông Tam Đòn nẹ nơi riêng thì sật đi tại ai nè nẹ tầng ọc đi và sân chỉ đến chọc nạ tư đập tí ai cho nó tiết tông ở đây nó đi tại bàn bàn sẵn lãn ở miền thì chạy chia lõ nên ở thang cả miền thu lõ lõ thang được à, con trai này ọc niên á và thật ra phê bởi liên chân dương mình chọc kết xử thi dương phần năm sau để ra con nơi miền ca nghị tràn tiệt nè chân chung có sốc tiết o nó cũng chơi ca sẵn sàng